Moreni, mfasatisi kama moreni. Siyakubulisa kwekuseni. Siyakubulisa kwekuseni. Yobe thina sikhangela indawo ekayikhombile yona. Apho nixoxela khona ingxaki zenu zalapha ekuhlaleni. Asiyazi, asingobantu balapha, singabantu bangapha eBromfontein. Kodwa kunyanzelekile uba masizohamba apha. Sicela ke umncedi lwenu lisise kule community wona sifuna yona. Njengamadoda ke amaXhosa sipheliswe phezu kwehashe usuke masibize intlanganiso. Sihamba ngabo, sihamba sifaka lasifanana. Njengomntu angafundanga, njengomntu angafundanga, kodwa yona nto ebendiyivile kwincwadi kaNehemiya. Isahluko nevesi nezakho, kodwa eyona nto endiyivileyo yincwadi kaNehemiya. Ndiyakubonana ububi esikuwo, utsho lo mbhali. Lo mbhali usuka phezu komkumkani uArtasasta. Kusemveni koba abephuma komkumkani equmbini. Uthi lo mbhali, waqumba nomzalwane kayicela amaphepha awelela kumabanga angaphesheya bantwana bethu abawo.
Madodana onke sathandeni lelihle igama lenkosi yethu uYesu Kristu molweni bazali. Kule ndawo ke singayaziyo sivile ke mntwa ke kusesisikama njengomuntu ke ongahlala sithi make sizoningcolela kana njalo sicela upona ngayo le mini inkulu kangaka eyoba nihlale phansi nenze iwashing zenu kuba ngomsi tshayile ngomsi kodwa ke nathi sithunyiwe njena mzwa lapha kule ndawo asiyazi le ndawo sibheka kuyo kodwa kukho kuthiwa likhona ihholo elilapha ngaphambili elixoxa khona imicimbi yale ndawo asiyazi apho ikhoyo kodwa into esihamba nayo thina ilizwi likaThixo yincwadi kuthiwa incwadi kaNehemiya kukho amazwi phaya isahluko sesibili niyakubona na ububi esikubo lisali ke sakhe mzi wasesitikama le vesi inqinisa kude bantu balapha inqinisa kude le vesi ngoba le vesi isikhumbuza izinto yokuba likhona ixesha elizawufika lithi igazi lilapha kuwe ngaphakathi liphele lithi tu ngoba uyayibona lebhotile liphethe kule ndawo ibinento ngaphakathi kodwa ngoku into ngaphakathi iphelile yalahlwa kude ngoba kaloku izandla zakho sankhapha ke ngoku
abamthombi apha Sittenburg singamawisile amanyeneyo singamawisile amanyeneyo sisuka kumhlaba waseBloemfontein sizomilisela umfamawisile amanyeneyo ngizolapha ekhaya sizomilisela umzi wamawisile amanyeneyo bantwana bendlu kabawo siphethe isamani esiphetheyo kule ncwadi kaNehemiya siphethe isamani kule ncwadi kaNehemiya isahluko sesesibini ngevesi esiphakathi njengomntu ongafundanga kodwa yena ndawo esiyiphetheyo mzi walapha esitsikama siphethe indawo ethi niyabubonana ububi esikubo ngoba thina abasitibeki asinawo umzi wamawisile amanyeneyo sinomzi wamawisile amanyeneyo sisawona yabubonana ububi esikubo siyaholweni ku-community hall elapha ngezantsi ku-community hall elapha ngezantsi